Шупашкарта кӗҫех патшалӑх фончӗн ҫӗршыв хӳтӗлевҫи филиалӗ уҫӑлмалла. Унта ӗҫлекенсем ятарлӑ ҫар операцинчен таврӑнакан салтаксене пулӑшӗҫ. Ӗҫе вырнаҫмалла е психолог пулӑшӑвӗ кирлӗ-и – центр алӑкӗ ҫулла уҫӑлмалла. Шупашкарти Мускав проспектӗнчи 3-мӗш ҫуртра паян хӗрӳ тапхӑр. Шалта пӳлӗмсенче юсав пырать. Кирлӗ сӗтел-пуканпа оборудование туянаҫҫӗ. Салтаксене пӗр чӳрече мелпе пулӑшу парӗҫ. Кунтах нумай функциллӗ центр уйрӑмӗ, ӗҫпе тивӗҫтерекен центр, психологи пулӑшӑвӗ кӳрекен пӳлӗм, сывалма кирлӗ хатӗр-хӗтӗре тара паракан вырӑн тата ытти те пулӗ. Ятарлӑ ҫар операцине хутшӑнакан салтаксемпе вӗсен ҫемйисене пӗр вырӑнтах тӗрлӗ пулӑшу пама хатӗрлеҫҫӗ. Раҫҫей Президенчӗн хушӑвӗпе килӗшӳллӗн республикӑра ятарлӑ ҫар операцине хутшӑнакан салтаксене социаллӑ тата медицина пулӑшӑвӗпе тивӗҫтерес тӗллевпе ҫӗршыв хӳтӗлевҫисем ятарлӑ фонд уҫӑлать. Паянхи кун вырӑнта юсав ӗҫӗсем пыраҫҫӗ. Тирпей-илем кӳртсе пӗтернӗ хыҫҫӑн фонд тулли вӑйпа ӗҫлесе кайӗ. Фондра пӗтӗмӗшле 30 социаллӑ координатор ӗҫлемелле. Паян вӗсене вӗрентес, хатӗрлес тапхӑр пырать. Вӗсем пур муниципалитетра та пулӗҫ. Республика кӑларӑм валли Алина Сусметова, Игорь Зверев.